Assalamu alaikum. Kitap Oxmon Biri, Avlatla Torbeti Gahosh Keldons. Minu Smem Nuria Rahman. Bugun Turun Almasnum, Uyurla Namla Kamus of a Kerguzulgen, Uchinch Parche, Ilme Makalis no Oquims. Meshur Tarachi, Yazguchi, Shair, Merhum Turun Almas, Bermontokosus, Jigrematur Tinchili, Utsunch Uchtaber. Kashkar

İpək yolu və xotəm ipək toğrısıdır. 1-ci böləm: İpək yolu. 19-cu əsrdə Avropa alimləri tərəfindən İpək yolu deyə adlanışa başlanıb. Hazır şundaq deyə adlanış adətə aylanğan qədim keçdə Asiya ilə Avropa arasındakı quruqluq qatnaş yolu nəhayət uzun tarixi idi. Mana şu yol toğrısında qədim keçdələ Jungo tarixçiləri və Yunan, Roma alimləri məlumat bərdi. Смачен, Миладедин 145 жил бурын тоғылған «Тарихи хатерлі» намлық әсірінің пәрғаны хақыды қысы Ва Сангу, Миладедин 32-ші лі тоғылып 92-ші лі өлген «Хэм сулалысы еннамызы» ғарби район хақыды қысы бапларын язғанда, Миладедин 2-ке әсір бурын ғарби районға 2-ке тім келіп кеткен мәшур сәйяқ вә дипломат Чанчэнның Хан Солалысының падишаһи Хан Вудиға ғарби райондағы дәүләтләрнең ахвалы хакыда бергән мәгълүматыдан файдаланган. Джунгоның аны шу қанымкей тарихи йылнамдарға асасланғанда, дүнияның шарқыдан ғарбиге барадыған халқара құрықлық қатнаш жолы, жаноби ва шимали жол деп ішкеге бөлінеді. Қадим кешағда Шарқи Асиядағы ең чоң -ас. дәүләтләрнең бірі болған Джунгоның пайтақты Чаң ән, яны ғазіргі Ши әндін ғаріптіке Рома империясіге барадыған yол Гансудіке Хэши коридоры арқылық Дашатта, яны Дунхуанға еліп келеді. Дашаттадың ғаріпке қарап маңғанда yол чіке ачығы бөлінуді. Бұ ачы еолның бірі Дашатаның ғаріпі шималы декі лолан арқылық лопнорғы өттіп, қары құрым тізімдеріні бойлап қ хотенден ден чиқип, ғарби шималға қарап малғанда, Яркендке барыды. Андан кейин Памир таулардан ишіп, Афганистандагы Барақшан арқылы аму вадысыға барыды. Бу жерден ғарққа қарап малғанда, Иран, Ирак арқылы Юнанистан ғарғылы болады. Мана şu жол жанубий жол деп аталады. Даш атадын ғарбқа қарап малғанда, ике аçıғы бөлінген жолның яны бірі Лоланның шималыдан өтіп кумылга элеп барды. Андан кейин кумылдын турпанга өтүп, Таңры тагларынын жанубе тизмисин бойлап гарипке манганда, кара шаар, куча, ак суу аркылуу Кашкарга барды. Кашкардан чыгып, гарипке манганда, Памир тагларынын эшип, Парғана, Согды, Хоразми аркылуу Алалар мамлекетке, яны Каспий деңизинин гарби шималыда жаныпкы карап менгит иранга өтүп гарипке бурулуп маганда месопотамия яны ирактыки дежли ва фират вадиси аркылуу юнанстанга барды бу жол шимали жол деп аталат мана şu юқорда тилги элинган жолларнын асосий түгөлдөрү Onlar Davrədən t artıb, yəni miladdən bir neçə əsır burun Uyğurlar və onların qeyrəndaşları yaşaydıqan rayonlarda, yəni Torom oymonluğu və Öttür Asiya, Qərbii Asiyada idi. Uçuğraq etəndə Asiyanın şərqidəki dövlətlər, yəni Çovşen, Jungu ilə Avropa arasidəki münasibətlərini, yəni iqtisadi, mədəni, siyasi əlaqələrini bağlaydıqan xalqara səud yoluğa onlar түрекләр, уйғырлар хөкемран булып кергән. Халкара сауда юлының хөкемранлыгын колга кертүш өчен Джунго белән Холлар арасында, түрекләр белән Иран арасында, уйғырлар белән Тибет ханлыгы арасында урышлар юз бергән. Чөнки Азия белән Европа арасындагы катнаш юлыга кайсы дәүләт Өкөмран болса, şu дәүләт халыкара содадан нурғын пайдын қолға кергізгенден ташқары, сиясий жаһатты мо өзінің тәсирін Азия билан Европаға өткізуде şu халыкара жол арқалы өз мақсатына жетті. Юнан язгучылары Азия билан Европа арасындағы халыкара құрықтық жолы тоғрысында мәлімат берішке нағайт әһмият берген. Şu халыкара жол Qadəm keçəxdən başlayıb Xotənin yepək malları, yəni Miladənin 4 əsr burun işki ölkələrdən çıxıdığı yepək mallar Miladənin 1 əsr burun Yunanistanğa, Romağa eləp verilətdi. Romanlıqlar barqan səri yepək mallarını ümumyüzlük işiltdiğən boldi. Жу сэбэптін, миладының бірінче асирды яшыған юнанлық чонг соодигер Маисның отыр асиялықлардын яллап алған сооді гумашліліри халқара сооді йолыны тәкширіп чықған. Юнан язғучси Мартиус, яни миладының бірінче асирды яшыған. Язған асирда Маис игіліген матырялдын паайділініп, Асия билен Яуропа арсадеки халқара сооді йолыны тонуштырған. Юнанның мәшһуры ज्योग्राफी алими Клауди Питолми, ягъни Миладинең 2-нче асрында яшиган, Мартиус бергән мәгълүматка esasланып, Азия белән Европа арасында диге халыкара соды юлын төвәндәкичә күрсәткән иде. Питолминың күрсәтсә, бу юл Оттыры диңәзенең Шәркый Кыргыгытын башланып, Сүрия, Ирак, Иран, Афганистанга элип барады. Уныңдан Бу taşmunar тағлардын алай вадысыға чықшчайды болс керек, дын өттіп серислар елей, юнанчы сөз болып, епек елей диган мәнэді. Ге, яни, тарым оймалыға га еліп барады. Юнан алими Петолменан мәлумати джунгу тархчыларынан джануби йол дап атаған йолыга тоғар келады.

шәрақтын ғарпке барадыған қалқара соды елі тұғырсы да жүнгінің сүй сулалысы елнамысы пейджүй әққеді қысса дымы мәлімат берілген. Шу елнамыға көрі, дүнияның шәрқыдын ғарбегі барадыған ел үш тармақтын ибарет. Бу әқті елнамыда мұндақ мәлімат берілген. Сүй сулалысы яны Меладының 504-шілдің 612-шілдің үйліғі жүйігім сүрген

Peyjəy Çağrığa gələn çatəl səudigarları ilə bolodığan muamilədən faydalanıb gərbi rayonudakı, yəni Tormandın alğanda, Otrasiyani, Kangmandın alğanda, şərq Türkistandan tortub Avropagçı bolğan yaylarların ösüşigə aladı. Dövlətlərdə yaşayıdığın xalqların örüb adətləri, onların döıldədəki yollar, tağlar, dəryağlar xəterlik ötkenlər təğirsidə mərmə topladı. Педжуи топлыған материалларға асасылынып, ғарби райондекі дөйләтлерінің қаретісі намлык үш жылдлік әсәр язған. Марын шу әсәрді мұндақ дейілген. Даш атадын ғарбге қарап меніп, Каспи денізінің бойығы кәріші де үш жол бар. Бу олларының бірі шымалы ел дәп атылуды. Бу ол кумол, бары туралар, тұралар, яны ұйғырлар көз тұтылуды. Яшайдыған жайлар, арқылық түрік қалықының ордысыга, яни, ғарби түрік қалықының талас дәрясы бойдеке ордысы көз тұтылуды, ға еліп барылды. Оныңдың кейін ғарбке қарап маңғанда, Чу дәрясыдың өті Шәрқи Рома империясыге, Каспи деңізінің бойығы барылды. Йолларының яны бірей отыры ел деп аталуды. Бұл ел Турпан, Қарышәр, Күчә, Қашқар арқылық өтіп. Кашгардан чыгып, агарбга карап манганда, Памир таглырыдан эшип, Фарғона, Ташкент, Самарқанд, Бухара, Мәрвдан үтүп, Иран аркылык Касбединизнин бойыга барады. Йолларнын яны береи, Жанубий йол деп да аталоды. Бу йол Пичан, Хотан, Қоғылык, Ташқорғандан үтүп, Памир таглырыдан эшип, Вахан, Ибталит, Бамиян, Афганистанда, Кейбот, Сәмәрқатның ғарби шималыда, арқылық шимали Индастанға еліп барылды. Бұй әрдін ғарбге қарап ергенде Каспий деңізінің бойығы барғылы болуды. Бұ үш ел бойыдегі дөләтлерінің әр бірінің өзірі маңылыған еллары болып, шималдың жәніпқа қатнайды. Қомыл, тұрпан, пичан, ғарби район құбарыдыған елларының дәрвазысы болып, дашақта болса

Şimare, Otra, Janıbı Yol деп аталган 3 yolның асосий линиясы ва түгелдірі болған райондар Түрік хандығының территориясы ішінде болып, şu заңдала төрәклер халықара сауда жолының хожайыны еді. 2-ші бөлім. Шырақ малікси тоғырсыды. Яқынғы жылдардан бері баз алмлар, яғни чатал алмдыру мы, бұның ішінде

ratqilgili bolmaydigan tarixi pakitlardin köz yumup, Xotangya peli qortunun urugini, miladının 440. yelliri Xotan haqani Rijaya Java, yani bu budda diniqi etqat qilidigan Xotan uygurlarinin buddist hindi che ismi bolsi kere. Ger, yatliq bolgan, jungu malikisi elip kelgen, xonodin keyin Xotanda yepek tokumichilga payda bolgan, deyish Onların bir-birə əsaslandığı dəsmaisi, Jungu tarixində ötkən məşhur budist Shenzang, yəni miladının 602-ci il doğulub 667-ci il öləninin Uluğ Tang dövründəki Qərbə səyahət xatirəsi, namlıq əsərindəki Şərq Maliksi toğrısıdiki rəvayət. Shenzang Hindu budizmi ilə öyrənmək və tədqiq etmək üçün Hindistana verib 19 yil, yani miladının 627-ci ilidin 645-ci ili qıçı turğun. O, Loyan'a qaytıp gəlgəndin kiyin, Otra Asiya, Hindistan'da körgən, bilgən anıqallarqa asasınınıp, Ulu Tan dəvirdeki ğaribki sayahat xatirisi degen əsərini, Biyancı degen kişinin yardım bilən tüzüb çıxan. ulug' tong davridagi g'arbga sayohat xotirasi nomli asarga shanjonning aytib berishi bo'yicha ya'ni hindi tibat rivoyatlari asosida xotan xoni vijaya jabaa yoi bo'lgan shariq malikisi yanijung'umlkixotchg bosh kiymining ichiga pi urug'inichegdn o'tganmish chegradagilar malikining bosh kiyimini takshirishga jur'at qilolmagan malika xotanga kelgandan keyin pelini o'stirgan buni ko'rgan vazirlar xotanxon'a bu qurtlarni ko'ydirib etayli, bo'lmasa u ajdaoa aylanishi mumkin daydi ammo malika peli qurtini to'qib, kiyim kechak tikib kiyibdi. Buni ko'rgan kiyibdibuki peli qurtini o'stirishga yo'l qo'yibdi

Atalmış Şerh-i Malikse toğrısıdığı yalan rivayetnə rad qilish üçün qədim keçəqlərdə Romaalıqların, Çinqonun ipək mallarını təxə bilməyən və onu görməyən çagda ən dəsləb qaysı xalqlar toxuqan ipək mallarını bildigdıqları və o mallardan kiyib-keçəyənlikə toğrısıda məlumat veriş nəhayət mühim məsələdir. Qədim keçəqdəki Yunan və Roma alimlərindən Kitias, yəni Miradədin 400 yıl burun ötken. Sitra bun. Miladı'nın 50-54 yıl burun toğulup miladının 24. alemden ötken. Hujlius. Vigili Maru. Miladının 50. yılları ötken. Roma tarihçisi Filorus. Miladının 50. yılları ötken. Filini. Yani miladının 23. yıl toğulup 79. yılları alemden ötken. Claudi Pitolmi.

«Сырслар дөлі де, деген намны тылға алған. Юнан алимлардың Страбон, саяхат саяет хатересі намлық әсіріні yazғанда, yəni «Милады»-дің бір әсір бұрын. Улық ұстылачы Александр Македониски, yəni Искендер Зулқарнайынның милады 328-йыл бұрын аламдың өткен мәшур сәркәрдесі Үнсекер секер Етосның хатересінін пайдыланғады. Инде саны келген үнсекер етос, өзі язған хатері де ойғырларының аны үрті болған тарым оймалықыны сырыслар дөліті, яны епәк дөліті әдәп язған. Сырыслар дөліті, яны епәк дөліті, тоғырсы да юнан вә рома язғучылары ішчедін Мила, Филейни, Марселинос, Питолми қатарлықларының бәрген мәлуматы бір қадар

сырыстықлар дүниеда тәңдіш тепілмайдыған сәмеме садық адамдар. Олар соды ішілерге ұсты болып, соды қылғанда үзмейіз тұрып сөздәшмейді. Малларыны қомлықты қойып қойып, кәйніні қылып тұруды деп яздыды. Миланың сырыстықлар тоғырсыды бәрген мәлуматты әмілетке дәл-мөдәл ойғын келуді. Бұныңда диқат қылышқа әрзейдіған үш мұхим нұқты бар. Бірінші,

Сырысықлар малны кумлыку койуду дайды. Мила иткан кумлык тарым оймалы, қыдики кумлыкну көрсістуду. Джунгуның асаси териториясі болған оттары түзләнликта кумлык чөл йоқ. Буни, джуғрапиядын адди савады бар адамларның хаммаси бейлуд. Табиат шунас рим язғучси филийни, табиат тарихи намлық асирда сырыс дөлетті, яны епәк дөлетті тоғырсыда мәзмоны мила бәрген мәлімат қой оқшайдыған мәлімат берілді. Фелейні мұндақ дәп язуды. Сырысықларының ормалырыдың епәк чықыды. Дұңяғы мәшур. Олар кемхап, тава дұрдың тоқып, ромағы еліп беріп сатуды. Сырысықлар мұлайым, тартынчақ келеді. Фелейні яны мұндақ дәп язуды. Сырсықлар бойтурғы жахетті адетки адамлярдын игіз. Чашлыры қызыл, көзлыры көк, авазлыры жаранлық келады. Чаттын барғалар оларның тіліні білмайды. Шону үшін олар билен сөхбәтлі шалмайды. Чаттын барғалар малырни мәлум дарьяның шарқи қырғағы эліп беріп, сырсықларның малларының ениға қойыды. Аслида бектілген баха бойича мал алмаштырл Филиненің мәліматыдың қарғанда сұрстықларының епәк малдыры Ромағы еліп беріліп сетеледіккен. Оның үстеге Филиненің сұрстықларының ерқи құсусиетлері тоғырсыды бәрген мәліматты на айты юқыры қымметке еге. Бұ, ұйғырларының ақтәндік ерекқа мәнсіп икәлігіні спатлайды. Жұңғының қадымке тарықшыларымы, әрқи жәәттін ұйғырларға бәкмі екім

Сырыслар бөлтедін сеті балыдыған епәк маллар үчін әрім тыллаларының сырыслықларының қолығы түшіп кетеді ғалықы тоғырсы да әсір тәп язған еді. Бөлтімнің тыллалардың Хиндістан, сырыслар бөлті вә әрәп ерім арлы қатарлық үш төләтке әр ері аз дегенде 100 миллион стеркейіз, әрім тыллаласы әқіп кетеді. onamış pullar Döltimdəki ərlər bilən ayollar, yəni axqsoniklərini deməkçi, nin buzub keçib xəjlis üçün getədilər. Felininin təbiət tarixidəki məlumatı əsasənlanda Roma axqsonikləri özlərinin ayiş işrat, keyf sapalıq turmuşunun ehtiyacı lazım boladığın yəpək mallarını siris sıqlarından alğan bulsa, dəri dərmək, unçu yaqutları Hindistandan, mərvayitlərini Ərəbistandan alğan Yuqarıda aytılğandak, hər il Roma puludən 100 milyon qram tıllası Roma aqsonaqların ehtiyacı üçün Sirislərdən sitivalladığın yepək mallar, Hindistan və Ərəbistandan aladığın doğrı dərmək, unça yaqut, mərvayətlar üçün sərf bolğan. Yunan alimi Klaudi Pitolmi Coqrafiya adlı əsərdə Sirislər dövləti, yəni yepək dövlətinin təbii şəraiti қандық халықлар яшайды қалықы тоғырсы да мұндақ тәп язуды. Сырыслар дөлтінің ғарби чеграсы Сестия болып, о иммавіз тегінің сұрты да. Шимали чеграсы намсыз ер. Шарқ чеграсы мұ намсыз ер. Жанубе болса, ендістанды ке ғанғы дәріясының шарқи қырғы қабелен чегра алынуды. Ptoleme Sirislar dövlətinin ətrafını övrəb durduğun dağlar toğrusu da mundaq yazılıb. Sirislar dövlətinin töt ətrafını dağlar övrəb durudu. Onun territoriyası içində 2 çox darya axıdı. O daryaların birincisi Uyğurdas daryası olub, o Avşatiyan və Asmiran teğidən ibarət 2 mənbədən başlanıb. Дәрьяларның ішкенчісі Балтыс дәрьясы болып, Уксиян вә Уттыры Курхус тегідін ібарат ішкі мәнбәдін башылынды. Юқыртылғы ілінған ішкі дәрьяның алдым қысы Ақсу, яке Қашқар дәрьясы, кейін қысы Яркент, яны Зәрәпшан, яке Қарақаш дәрьясыдың башқы дәрья әміз. Петілмей ұйғырдас дәрьясының бойыда ұйғырдас дөлі Петелнінің ұйғырдас дегені дәл ұйғырларының юнан тәләп бұзыды әйтіліші қалас. Юнан алымы Марселлинос, яны Меладының шү 80-нінчіл яшыған тарық намә атлық китабы да, шәріқті сірісілар елі бар. Оның әтрапыны егіз тағылар орап тұруды. Бұ тағылар бір тұташ созылып, тәбі үй тосықны шәкілләндіруды. Сырыстықлар яшайды. Onların yeri təkşi, kən taşa və boy. Qərbdə Sistiya bilən çəkralanır. Şərqi bilan şimaldan ibarət iki tərəfi çöllük, dağlarının üstü, yəni Təngri dağları bilan Pamir dağları gözlə tutulsı kərək. İl boyu qar bilan qaplanıb toradı. Cənubi çəkrası Hindi və Ganga daryasına baradı. Dağlarının hamısı igiz, yolları tiqqiyalıq Agrebiqrləd. Dağların arısı düzlənlik. Onun territoriyası içində Uyğurdas və Baltis daryasından ibarət iki darya axıdı. Sirslər tinç yaşaydı. Hərbi qural yaraq tutmaydı. Zadı uruş qılmazdı. Mülayim, yavaş. Qoşun dövlətlərini para akəndə qılmazdı. İqlimi mütedil, havası sap. Pakiz asmanda bulud çox olmazdı. Qatlıq boran çıxmaydı. Ormanlıqlar ən tayim köp. Ormanlıqda məngsə osmanı görgülə bilməyidi. Marcelinos yana mundaqdə yazdı. Siristiqlar addi sadda yaşaşqı adətləngan. Onlar xali yayda oturub kitab oxub gün ötüzüşünü yaxşı görürdü. Kişilər bilən veriş-keliş qilishni onca xoqturmayidi. Çatərliklər Çeğradakı daryadan ötüb, o yerdə yepək yoki başqa mal alğıla varsa, kösləri ilə bir-birəyə beqişiblə bahasını toxtudu. Gäpləşməyidi. Onların yarbaylıqı mol, başqılara ehtiyacı düşməyidi. Yuqurıda Yunan və Rim alimlərinin xatirələrindən kəltirilən paqitlərdən tövəndiki xulasını çıxarış məbkit. Birinci

Onunla çəkilə alındıqan dövlətlər haqqında əsasən doğru məlumat verin. 3. Yunan və Rim alimləri ən qədimki çaqlardan t artıb Avropalıqların Tarım oymalıqıdakı oyğurların ipək mallarını istimal qılğanlığını güclük faktlar arqalıq əniq və təfsili düşündürün. 4.

Тәрәқи қылмаған болса, жағанның мәрмәр шәрі дәп аталған рәмдекі Рома ақсон әкілерінің юқыры сүпәтлік епәк малларғы болған ехтияжыны қамды алмаған болады. Ұйғырларының қадым кечағыларда епәк тоқымы жылғыда юқыры сәвейге көтірілгелікіні спатлайдыған пақытлар аз әміз. Ишкі өлгілердегі ғанзулар епәк тоқымычылығыда ойғырларының тоқымычылықтегі артықчылығыдың бұныңғы мисал болуды. Еқінғы илларда Шинжаңның әрқайсы жайлардың 6-ші әсірді үшке өлкілерді тоқылған епәк тоқылмылар қезі веленді. Бұндақ епәк тоқылмыларды ке, ниспеттен көзгі көрінәрлік тәрақият шу болған ке, шучақларда түз еллық кемқаплардың ташқыры яна, қейпаш күллік арқықтың күлчқырылған кемқаплармы мейданғы bu xil gul chiqarish usulini xan sulolisi vaqtidila ya'ni milodidin bir necha asr burun shinjondagi qaridosh millatlar yong to'qimchilik hunarda qo'llangan orolari ipak to'qimichiliqda qo'lanan bu xil to'qish usulini ya'ni kimqoplarni ariidin gul chiqarish usulini shinjnin ugangan bo' kerak mana shu pat

Verilgan arxiolojik qəzişlər orqalıq qəzi bilinən qol yazmaları içində milodinin 418-ci ilidə Peliqurtini və Ujmi darıxını icarəyə eləş toğrısıdı yazılğan hüccət uçurdi. Mana bu paket Yepək maliksi, yəni Şərq maliksi milodinin 440-cı illəri Peliqurtunun ürğünə Xotanga elib gələn degan riwayatı radd qəladı. qadimki chog'da xotandil emas hatto турпан raonidiu yepakchilik taraqqiy qilgan edi oltinchi yuqorgi paklardan chiqarilan ang асаслық va muhim xulosa atalmish ipak malikisi rivoyitidiki milodining to'rt yuz qirqinchi yili jung'odin xotan xon yottiq bo'lgan malikining peli qurtdi urug'ini xo'tanga ilib Хотенде ипек тоқымчылык санаэти йоқ иди деген ялған ревайетнің өзіл кесіл рәт қылыныш қалас. Шуну ме етш керек ки, қадым кичағларда Джунгудын башқы дөйлетлерінің хөкімралларға ятлық болған мәлекелерінің сымлери Джунгудын тарихи елнамларға. Ойсын қалларға ятлық болған Джунгуд мәлекелерінің сымлери Джунгуд тарихи

Миладының 87-ші елі вә Миладының 101-ші елі Иран әлчілері жұңғу келген болса, Миладының 97-ші елі әлчі жұңғу әлчісі ғаннин Иранға барған. Жұңғу білен Иран арсыда соғды, муамелесі, тоғырсыда бетін түзілген. Тарихи мәліматларға сасланғанда, Миладының 120-ші елі ромалық бір сехрегер деңіз елі білен келіп, Берма аркылы жунгох калган. Мироданың 166-чылы Рома императори Маркус Аврен деңиз юлы аркылы жунгоуга элче авыткан. Рома элчи деңизден инде чынга чыгып Вьетнам аркылы жунгоуга келген. Элче жунго падишахи Хан Хван ди, яны Мироданың 147-чылдан 167-нче йылгыч падишах булган гы Пеличи kerke müngüzi, yakut, qatarlıq soğatlarını elik kergen. Yukarıdaki tarihi paketlerle asaslanğanda İran'nın Jungo bilen ornatkan diplomatik münasibeti, Romalıklarının serisler ili, yani yipek ili dəb atıgan uyğurlar bilen ornatkan yipek sodisi münasibeti, yani bunda münasibet miladının 400 yıl burun başlanğan, din az 3 əsr

Қадымки Рим империясы дәврида Миладдан бурун вә кейин епектен тоқылған кимхап, шайи, товар дурдулларның Европаға, асасан Ромаға тарым ойманлығы деки епек елі, яны сирислер елідің барғалықы, аталмыш епек мәлікісі ревайтының ялғалықы тоғырсы да сөзләп өттім. Түрік хақалықы дәвірі де вә ташқы Soda işleri akhbalinin asasi mashkulatlaridin bira edi. Bolukmo bu davirda xalqara soda naiti na kyan miqyasta qanat yaygan edi. Miladinin 624-in chili Turpan khanliki, yani miladinin 460-in chili 640-in chili qa chokim surgen. Nın khani Kuy Vintay, gharbi Turk khanlikinin haqani tun bayğı haqanının ruxsətini elib jungodun tağ sulalasının padişahı Liyenə əvətən soğğa salamları içində şərqi küçüklər, məynisi, qarğanda, Roma din kaltırılğan küçüklər, qara tülkə möynəsi, qatarlıq nərlər var idi. Şunun qarşısında türklər Roma ilə qılğan sövdüldə Roma'nın nəsilik işlərini elib gələn Түрік haqalları dəvridim. Burun qıçaqlarda oxşaşla, Asiyadın yavrupağı ilib berildiğən sodu mallarıdın yipək rəxtlər, doğru dərməklər, zeybo zinnət boyumları, teridin işləngən mallar asasi salmaqını eqillə etdi. Türklər yalğızla yavrupa bilən sodu qılıb qalmasının, cungu bilən mu, naidi kən halda sodu işlərini elib barğın. Türk xallıqı tərkib Otra Asiyanın mühim

Yuqarıda etib ötkinimizdək Türkler bilan İran Sasaniylar solaləsi arasında bir neçə qıtım uruşunoyuz verişi, xalqara souda yolğu bolğan hökümranlıqna talışış və xalqara ipək sodasidən kelidigan faydını qolğa keltirish üçün bolğan bu kürəşdə Şərqi Roma bilan ittifaq təşliq münasibətini ornatqan Türkler üstün çıqdı.

ismi namalum bir İranlıqnın peli qurti uruğını qaçan, nədin, qandaq eyle bilən oğurluqca Şərqi Roma İmperiyasının İmperatori Uluq Postianının vaxtı da Şərqi Romağa elib barqallıqı və şunundun kiyin Şərqi Romalıqlar peli qurtini beqib, yibək mallarını işləb çıqırışını yolqı qoyqallıqı toğrısı da məlumat berildi. Neofanis mundaq dəb yazılı. İmparatoru Posteianın vaxtıda İranlıq məlum bir adam Şərqi Romaya pelibeqib yepək işləp çıxarış usulunu öğətmiş. Onundan burun Şərqi Romalıqlar pelibeqişni bilməyirdi. Eləki ismi naməlum İranlıq Sereslər elində, yəni yepək elində uzun turmuş u serislar elidin qaytib ketadigan chog'da peli qurtining urug'ini yo'lman'anda ici kavak 'osining ichiga yoh joytiranndankyi peli quinin urug'ini ashund sli bilan sharqiy ro'mag'a ilib kelgan bu ba ki blai urug'ini i ustiga qo'an birneh kundan keyin peliqurti yopirmoqni yab cho' bo'lib bir жuп qanat chiqargan bo'lgan romaliqlar ni keyin postian turklarga ya'ni konstantinpolga istanbulga kelgan turk elchilariga peli beqib yepak alchilariga usulini ko'rsatganda turklar ib cho'chib ketgan turklar bilan sharqiy roma orasidagi ia turklar orqali Sharki Romağa elib berildigan mallarinin ichide asasi salmaqni yipek toqilmilari igillaydi qalliqi. Xotani asas qilgan uygori yipekcilikinin an qadimki chaqlardin tartib dunya'gi mashuriliqi. Peli Qorti uruginin yipek maleksi toqorsidiki ravayat boyiche miladinin 1440-li Cungudin Xotangi kalturilgallikinin yalqalliqi. Peli Qorti uruginin sirislar eli

Qədim dövrdə ki, Asiyadan Avropaya barədə olan xalqara sədi yolu yolquslar Asiyadakı xalqlar ilə Avropadakı xalqlar arasında iqtisadi cəhətdə qiymətli təsərləri özara almashtırış rolunu oynayıb da qalmasın, bəlkə mədəniyyət cəhətdə Asiyadakı xalqlar ilə Avropadakı xalqların özara bir-birinin artıqçılığını öyrünüb şallıq mədəniyyət yartışdı mı? Nəhayət güclük, törtkülük rollarını oynayıb Халқара сода жолыда сода карвалдыры, алчылар, сайяқлар ғарыптын шарыққа, шарықтын ғарыпке мұқыдәк өтшіп тұратты. Бәзі болса, тажауызшылық мәқсті білән сәпәрвәр қылынған төмәлдіген қошылар мұ? Сода әлтісі, яки адди содигер қияптығы кіріп алған жасуслар мұ қатнап тұратты. Қарып білән шарық ұтыра Асия арқылық товар алмаштыруш işlerini йөргизгәндән ташкырый, мәхфи ахбарат йыгыш işlerini кылады. Башлыйтып үткәнмиздәк, Миладынның 550-нче еллары, исми номәлум бер иранлыкның уйгырлар йортыдан пеле қортының урыгыны огырлап, мәхфи алда Шарқи Ромага яктызып береп, йепәк эшләп чыгарышта hükм сүргән нәчче миң yıllık сырының иşkене эчөп ташлыгын. Шу Peli qurtining urug'ini Sharqiy Roma ga yetkazib burun Sharqiy Roma imperatori Ulug Postian, ya'ni miladining 527-chi yilidan 565-chi yilgacha imperator bo'lgan. Bilen, shu masala to'g'risida so'zlashgan. Postian agar Eronlik rahib Peli qurtining urug'ini Sirislar elidan o'g'irlab elib gelidigan bo'lsa, uning qadri hayti qimmat baholiq inam beridigan bo'lgan.

bu shishilar g'arbning rangli shishilaridani parqroq chiroyli chiqqan bundoq rangli shishini ko'rganlar hayron qelishibishishlar deyishganrnglishishi yasashniaulara o'gatganshsiqila bilish huquqi pachalanib ketgan qadimki tarixiy faktlar bo'yicha Үкім қылғанда, бір әр милләт, яки қалықның үжат қылған бір қыл техникісі ғарып әлдірді пүтілләй қәтті мәқбе еді. Жұның қарғанда, Туба Тау Шимали Вей қандалықының пайтақты да тұңға кәлген сөйдегерлерінің рәңлік шеші ясаш техникісіні білі дұғалықыны біліп қалған болсы керек. Әгер әқвалы бізнің қиасымыздекедек ак-хун соудигерлерге нисбэттен бесим күш ішилтиб, оларни рэнлик шеші ясаш техниксіни өгітішке мәжбұрлыған, яки на айты юкры бахалық бедал беришке вәді қилип алыдыған болушу мамкин. Юкрыды тылги илынған иранлык рахип билен ак-хун соудигерлери мадди мадиньят ічіда на айты исыл қымбэтлик болған еббек билен рэнлик шешіни

Жанчен миладеддин 115 ýyl burun Orta Aziýa ga 2-nji -çik getim gelip kiyin, o Uyghurlar ýurtydan özüm we bide elip ketgen. Özüm bilen bide padişah Xanwodyning näite qadirlap etibar berişigä erişgen. Padişah ordysynyň etrapynda özümlik bağlar, bedelikler paýda bolgan. Bulupmy Bida atnyň esaslyq ýamha şekillerinden biri bolup, at beqişde näite möhüm orundu tutardy. Шуучақларда ханводи, холлар билан боладыған урышларда атлық қошынның на айты мухимлықыни чонқыр хес қылған. О, джан атлырни көпләп өстірішке алайды көңілбөлі ватған еді. Джанчен оттар Асиадын қайтышда үзін билан бедадын башқы яна зығыр, кармош, пияс, тұруп, когын, таус, кава қатарлықларның урығыны ма еліп shunindin boshlab ashu narslar jungoda terilishgi boshlagan dal shu chog'da yong'oq bilan onar ko'chdimi uyg'urlar yurtidin ishkga kaltirilgan hanzular milodining bashinchi asrigacha paxtadin rax ishlab chiqarishni bilmayddi faqatbaichi ar kevas urig'i yani chigit turpandin ishkarga kaltirilganda keyin paxta rax ishlab chiqarish boshlangan Оның қыча қанзолар пақтырақларыны отыр Азиядың вә башқа мәмлекетлердің еліп келәді. Қадым күчақларда қонқал, Пипа, балабан қатарлық музик әсваплары Ирандың жұңға керген болса, дат, нәй, сунай қатарлық әсваплары отыр Азиядың, яны ойғырлардың керген. Болып мұ, сүй сұлалысы, таң сұлалысы, Dəvrdə Uyğurlar juŋu musiqi sənətinin tərəqqiyyatı üç məs töklərini qoşqun. Miradının 579-cıi Köktürk xanlıqının beki, yəni malikələrdən Asina beki, şimali ju sulalısının xanı Juşəndigə yatlıqlandığında Türk xanlıqının paytaxtı ötükəndin Çoğanğa, yəni Şiəngə Asina beka bilan birga sujava otliq mashhur musiqa ustozimi kelgan U kuchaliq bo'lib, ukuovaqida chananda uzun muddat turg'an sujava shu mazgilda jungo musiqa bakmi to'van nazar tutib jungo musiqchiligining mazmunini beytish, uning sanitinin yuqori ko'tarish uchun mukammal bo'lgan 9 yurish musiqa sistemasini barpo qilgan Ular 20-dikcə. 1-ci küçə mozaikəsi, 2-ci Qaşqar mozaikəsi, 3-cü Buxara mozaikəsi, 4-cü Samarqand mozaikəsi, 5-ci Qərbiy Lev mozaikəsi, 6-cı Endi mozaikəsi, 7-ci Koreya mozaikəsi, 8-ci Çin mozaikəsi, 6-cı Liqoa mozaikəsi.

jba yoritib bergan 9 yurish muzika sistemisi asosida olti yuz qirqinchi yil o'n yurish muzeka sistemasini barpo qildik bular tovandicha qashqartg'arbi buxoro muzeksi samarqand muzekisi kombujyamuekoreyamue yan muzeii chinshon muzesi mana shu 10 yurish muzika sistemisi ichida olti xil muzika buning'a turpan muziksi qo'shilgan kucha muzikisini asos qilgan uyg'ur muziksi edi buning ichidaki g'arbiy leo muiksimu ma'lum darajada xanzu muiksni ta'sirga uchragan hun muziksi bo'lib qadimgi uyg'ur muzikisi edi budan tashqari kucha usulini asos uyg'ur usul n i

Uyğur rəssamı Yu Çezin Taŋsulası padişahı Lişiminin təklibigə binaən Xi'an-ğa kelib Sakyamuninin tipik sürtünə sizib bərdi. Jungu rəssamları Buddha rəssamçılığındakı rəsm siziş sənətini və Qərb əllərindəki kişilərin rəsmini siziş sənətini onundan öyrəngən. Çünki Yu Çezin rəssamçılıqda taŋdışı yox rəssam idi. Jungonun qədimki dövrdəki mənəvi mədəniyyətinin, yəni fəlsəfə ilə ədəbiyyatının beşi və yüksəlişini Uyğurların qoşqan üçməz tökbisindən ajırтып qaraş, tolımı bəmanlik bulud. Buddha dini ağdaslaq Jungoğu tarqılışından burun Uyğurlar arasında yıldız saçan idi. Uyğurlar içindən çıxan məşhur budist rahiblər 3-cü əsrdən başlayıb Buddha dinini Jungoğa tounuşdurışa gətirmiş. Бунунга кучалык улуг буддист, пайласуп ва мэшури тарджиман шаир Комар Адживани мисал келтурши етарлик. Комар Аджива миладының 144-чили тоғылуп 431-чили аламдин өткен. Кичік вақтыда дадысыга әгишип Хиндистанғы барған. О, Хиндистанда көп еллар тұруп буддизм әгидлірні таришип өгенген. Шочақларда буддизм да Mahiyana və ва хин я яна деп аталадаган чон чки мазхаб. Ишки иким бар айди. Комар Ачева бу чки чон мазхаб ічидын хин я яна мазхабини кобылкылган. У Хиндистандын asama келаваткан чагда, қашкарда Шури Асама атлык Будда Рахипага йолыгкан, ва уныңдын махи Xin Yayana məsəhidən buvas gəşkən. Komaraciva Qaşqardan ötüb Aqsuğa gəlgəndə acaib bir rahib qoyulqun. O rahib özünü dünyada tağdaşsız rahib hesablab həmişə maxtınıb. "Əgər Budda əqidlərə görəcə birər kishi mən bilən münazirələşib məni yığdıqan bolsa, onda kishiyə beşimlə kəsib verim" <laughs> deyidi. Komaraciva şo rahib bilən münazirələşib bu ne yiyinib qoydu bu vaqea g'arbdagi buddə dunyosini zil izzətlə gətirdi komarijavanın donqi g'arb əllərgə tarqıldı bu vaqətdə küçəxanı nəhayət çox fəxrlinmiş hiss edib komarijavanın aldığı yəni oqsoğə kilib onu izzət hürmət bilan küçəyə elib getirdi komarijavani küçə döyltinin bir ustası deyə qarlaydı Tarıqtın xəbir bar kişilərgə məlum bolğandək, Komari Cava məlum səbəblər bilən 185 385-çili Azırqi Gənsunun Uviğa kəlgən. U Şucayda 15 yıl turğan. Komari Cava şu məzgildə xənsu yezıqını və tilini puxta, mükəmməl, çonqır ügəlgən. Shu cungu tarixi da Ике чин сулалысы белән шимари һәм җанूबी сулалылар дәвре дип аталган найты калаймыかん бер дәвр иде. Джунгоди ке бәзи халыкларның алий hükumranları Будда дининең надан, садда халыкларны асанла алдап кеталый Пассив идеясыдан файдаланып, халыкны бехутлаштырып, үзләргә каршы чыкмай диган юваш пухраларга айландырыш өчен, һеч нәрсәгә кармай, барлык тиршҗанлыкларны күрсәтәп, Будда динене тәшаббус кылып аткан иде. Будда динегә кичлек тәриптәр булган кейинки Чин ханлыгы, ягъни шу 84-417 еллар, Нин ханы Явшиен Yəni miladının 394-cü ildən 415-ci ilə qıxan bolğan. Miladının 401-ci il Komari Cavanı Təqlif qılıb Xi'an-a elib gələn və onun dövlətinin pir ustazı dəvcakarlığı. Yawşiyinnin yartıb bərgan kağ imkanitədən faydalanan Komari Cavı Xi'andakı məşhur Budda ibadətxanalarının birində 3000 şagirdə Budda əqidlərindən dərslər bərgan. Яушиин даим ибадатханага берип, уның дәрсне аңлыган. Кейин кичәларда Комари-җаваның шәгирдләренең бер кванчысы Дон эшман, әвлия дигән исемгә эге булган. Комари-җава шиәндә Будда әқидләредән дәрс үткәндән ташкыры Будда номларыдан 384 ciltлык 74 парча китапны каддимки һинди теледән ханзучага тәрҗемә кылган. Bu nötdən başqa bədii liki nəhayət güclü bir budda rəvayətlərindən nəhayət nurgun əsərlərini qədimki hindi dilindən xansuçca tərcümə dilmiş. Onun qolundan çıqqan tərcümə əsərlərinin dili bəhmuravan, məzmunu çonqur olmuşumu, düşünüştük bolğan. Komarajivanın dün fəlsəfə, ədəbiyyat sahəsindəki fəaliyyəti, Cüngu buddizmin fəlsəfəsinin və ədəbiyyatının təraqqiyyatına nəhayət güclü təsir göstərdi. Şunun üçün o, uluq buddist, faylasof, dağlıq tərcüman, talantlı şair deyilən namğa yigə bolğan. Xülasə qılıb etəndə, qədim keçədən tətib 15-ci əsrgəçə Asiya ilə Avropa arasındakı xalqara qatnaş yolu

Qərbi Asiya xalqları öz tarixinin uzaq davam qılğan qədimki basqıçlıqda İranın Ahməniylar sülaləsi miladdən 700 il burunqucaqdan tərtib, miladdən 328 il burunqucaq çöküm sürgən. Qreq Baktriya padşahlığı miladdən 250 il burunqucaqdan tərtib, miladdən 150 il burunqucaq çöküm sürgən. Yavçılar dövlətə bolğan Toxaristan milodidin 150 yuz ellik yil burungi chg'an 50 milodidin ellik yil burungi chog'acha Кошан империясы koshan 50 milodidin allik yil buruni milodini 420 yuz yigirmanchi yilacha hukmsurgan oq un imperyasi milodinin to'rt yuz yigirmanchi yilidin besh yuz oltmish Түрик халлықы дәвірдіки, яни 552-745-чилар, нахайты юксэк мэдиньятни ярат кучылар қатардын, үстін орын алған еді. Мэн ба «Хотэн Сфэн Илмей» 1986-чилий бірэнчісан. Китаб окуш мүн берімізнің хөрмэтлик аңлар мәлдірі. Шынуң білян, Қалқымызның қалып төрдің орын алған үрмәтлік тарихчымыз мәрің тұрғын алмасының ұйғырла намлық қамысыға кіргізілген үш парча әлімей мақалысыны толық оқып тамамладық. Ағырда әсәрін аңылыған әр біріңладың мәріңнің рухиға әмінлік тілеп дуа қылышыңларыны төвән құлдық б kelер qetimliq kitаb o'qish проgрaммаmыzda ko'rishayлік